Happy Friday mbukeli we-Ekhaya Jikelele masibulise kaloku kumakhaya ngamakhaya apho kaloku nge-Friday umhla we-17 kule imiyo le ngeyenkanga asifikanga ke apha ngokudlala khange kupucwe sibethe induku namhlanje ke sobethe sabetha ze emva koko inkqubo ithi nqumama nje impela veki siyokwetha amafutha siphinde ke siyothi qi ngalamvulo weveki ezayo siyathemba mbukeli into kubana uzaziphatha kakuhle kule weekend because sifuna sikubona uphelelile ke ndimlo ukhalosa kalubisi umadle ngothi mazipha ndihamba naye uNadia. Happy Friday Nadia. Happy Friday kuninisiyilindilele mina. Hayi ndiyakubona indlela okudlowa ngayo namhlanje. Utyhile kwenye page. Ngathi jonge elangeni langa jonge manje kuncome umhle. Enkosi kakhulu ntombi. Mbukeli namhlanje lola suku ke endicinga ba luthandwa kakhulu ngabaninzi. Kaloku impela veki iqala ngokusesikweni namhlanje. Abo basebenzayo phakathi evekini ngoku lixesha lokuba ke bayozimamela kaloku baphumza imizimba kuze ngomvulo bavuke baphinde bayophanda ze abo ke bobumnandi benze nantoni nabayenzayo bayenze ke ngenkathalo ngalawo ke ndithi masingene kuvimba wethu wanamhlanje. Resolved through a two-state Mongameli Cyril Ramaphosa ugxeke urhulumente wakwaSirayeli emchaza njengolawulwayo ungathobeli umthetho. We also found that the deputy principal ill-treated, blasphemed and homophobically abused the deceased, and that those allegations have merit. Kuxekwe usekela nqununu neetitshala zesikolo malunga nokuzibulala komfundi. Andinanto undize kanye nkosi ndize kanye nkosi yam. Molweni makhaya igama lam ndingu Ikhona ndiyimvumi. Zenihlale ke nibukele Ekhaya Jikelele apha ku SABC Plus nonwabela izinto ezifana nezemidlalo ezendaba nazo zonke ezinye izinto enizithandayo emakhaya ningahambi. Asiuqala uvimba wethu umongameli Cyril Ramaphosa ugxeke urhulumente wakwaSirayeli emchaza njengongalawulekiyo nongathobeli umthetho. Umongameli uthe izenzo ezigquba kwelaseGaza ngamatyala emfazwe nokubulawa kwenyamalala kwaye inkundla yolwaphulo mthetho yehlabathi kufuneka iphande urhulumente kaSirayeli. Ukanti umhlalutyi wezepolitiko unjingalwazi Kwandile Kondlo uthi le nkundla yehlabathi yolwaphulo mthetho mayiqubisane ngqono urhulumente wakwaSirayeli. Umongameli waseNingizimu Afrika uCyril Ramaphosa useligxekile izwe lase-Israel kanye nohulumeni wakhona ngokubhebhetheseka udlame kwizwe lase-Palestine. Abantu besifazane kanye nezingane bayabulawa kwizwe laseGaza bebulawa yibona abantu kunohulumeni wase-Israel. Umongameli Ramaphosa usenxusa yona-ke enkantolo yomhlaba wonke phecelezi i-International Criminal Court ukuthi ingenelele ukuze izobiza i-Israel izosiphendulela. We want the ICC to investigate. And of course, legal measures then need to be taken at that global level. Of course, the Israeli government has perfected the way in which it does not follow and implement decisions that are taken at the UN, at the Security Council, or in other world forums. They've become a law unto themselves internationally. And this is totally unacceptable. Ungoti wezepolitiki uProfessor Kwandile Kondlo uthi leli ithuba lokuthi ICC isitshengise ukuthi ingawubeka umthetho walo phansi ukuze Israel izowuthobela. The Israel-Palestine conflict. It touches the heart of the human race. What does it mean to be human? What does it mean to be human? That's the question it raises for all of us in the globe. This is the moment for the ICC
to seek to be a truthful institution. It's an international institution of justice. That institution has to use this moment now to prove to the whole world that at least it has a grain of truth. Inhlangano ebusayo eNingizimu Afrika iANC isithe izosekela iqembu eliphikisayo iEFF ngokuthi kuvalwa ihhovisi lenxusa lase-Israel lana eNingizimu Afrika. Ngingusamkele Maseko kumele izindaba ze-SABC eGoli. Kuxekwa usekela nqununu neetishala zesikolo zamabanga aphansi ikhehlekile ethokoza kwiMpumarandi njengonobangela wokuzibulala komfundi uSibusiso Mbatha ominyaka li-12 ebefunda ibanga lika grade 6 uzibulele kwinyanga ephelileyo kutyholwa ukungaphathwa kakuhle ngenxa yohlobo akholwa lulo lwesini. Found that the SGB iziphumo zophando zityhila inyewe ekhokelele kusizi lokuphulukana nobomi benkwenkwana. Igqwetha uBayitsengrwa ngatha ubekhokela oluphando lifumanise ukuba usekela nqununu ubenegalelo nempembelelo kwesisiganeko. We also found that the deputy principal ill-treated, blasphemed and homophobically abused the deceased. And that those allegations have merit. We have evidence that concurs with that allegation. Abafundisi ntsapho abane besisikolo khange bakwazi ukulandela umqathango wokumelana nombhodamo wembambano phakathi kwabafundi ababini nothe wakhokhelela ekubhubheni kwalomfundi ka grade 6 ukanti ingcebiso zolohlwayo zibekwe elubala. Also, we have recommended that the department should arrange for trauma counseling for the family, for the friends and the classmates that had to endure this ordeal. Umphathiswa wezemfundo uMatome Chilowane uthi lomba uza kuthethelwa ingqalelo kwiinyanga ezintathu kuya kwezintandathu ezizayo. The number is quite high in terms of the learners we've lost through through suicide in various forms, from how we've lost our child Sibusiso. Usapho lakwambatha ludandathekile, amaxhala axhomile kwabasemagunyeni nakubazali ngenxa yokuqatsela kwamanqanaba okuzibulala kwabafundi. Abafundi abangaphaya kwama-40 sele bezibulele kulo nyaka nje wodwa kwiphondo laseGauteng. Umasipala waseMhlathuze eRichards Bay kwiphondo laKwaZulu-Natal uceba ukuthathela urhulumente amanyathelo omthetho ngokusilela ukulungisa iziseko zololiwe, nto leyo athi ikhokelele kwingxinano emandla kwizigadlo ezikwizibuko laseRichards Bay. Umasipala uthi uxinana kwezigadla kuqhwalalisa ilimali okanye kuqhwalelisa inani okanye imali zalo masipala. Sekuyinto ejwayelekile ke ukuthi amaloli ashaye ujenge lapha emgwaqeni ku-N2 ebheke eRichards Bay. Abashayeli balamaloli bathi kwesinye isikhathi bachitha ke izinsuku ezintathu kuya kwezine belinde ukungena echwebeni. Masilelela nje diesel yahamba. Nemanje company if wena ulahlekelwe idiesel abathi bayithatha kuwe leyo mali. Eliyasikhabathu futhi amathoda yekho amanzi ayaphela. Umasipala waseMhlathuze uthi sewusebenzise imali elinganiselwa ezigidini ezine zamarandi ukukhokhela amaphoyisa omgwaqo ukuba ke agade lapha emgwaqeni. Ithimba lethu labameli libhizi nokulungisa amaphepha esiwafaka enkantolo ukuze siphoqe bonke abathintekayo odabeni lo lesikhuluma ngalo ukuthi bakwazi ukudlala indima yabo. Nathi njengomkhandlu kunendima ofuna seyidlala, kodwa asikwazi ukuthwala indleko njengoba besithwele indleko all along. Sithwalela eminye iminyango nama-players amanye ona angenzi lutho. Abaphathi bechweba laseRichards Bay bathi zikhona izinhlelo zokuthola isisombululo kule nkinga. Once staging area sesivuliwe izokwazi ukuthi ke lama trucks wabeka staging area sifake nengqalazizinda ama toilets nendawo lapha ama truck drivers azokwazi ukuthi mhlambe ke akwazi ukuphuza amanzi. Isiphathimandla zechweba zalile ke ukuphawula mayelana nezinhlelo zokuthathelwa izinyathelo zomthetho. NginguSimphiwe Makhanya, izindaba ze-SABC, iseRichards Bay.
Uluntu lwasemakhanda eMpuma Koloni luyavutha ngumsindo emva kokukhululwa ngenqawulo komdlwenguli ngoFebruwari. Le ndoda yagwetyolwa yahlala entolongweni ngokudlwengula inkwenkwana neminyaka 8 kwaye ngoku iphinde yabanjelwa ukudlwengula amakhwenkwana amathathu akwiminyaka ephakathi kwemithandathu nethoba ngelixa ekhutshwe ngenqawule. Lo mrhanelwa uneminyaka 34 utyabekwa ngezinye iziganeko zokudlwengula nokuxhaphaza ngesondo amanye amakhwenkwe asixhenxe. Lo mtyholo wagwetywa iminyaka emihlanu ejele ngo-2017 emva kokuba wafunyanwa inetyala lokudlwengula ikwekwe neminyaka 8. Isehlo eso wasenza ngo-2013 ukususela ukukhululwa kwakhe ngenqawulo utyholo ngokuzama ukudlwengula amanye amakhwenkwe. Kubangwa ngelithi ebutsheni bale nyanga uthe wathatha amakhwenkwe amathathu awase ehlathini esithi bayoqokelela inkuni, nalapho urhanelwa wadlwengule. Abahlali babuza ukhululwe njani ngenqawule. Abazali badinga impendulo. Badinga impendulo kakhulu ngoba bathi ukuba lo mrhanelwa lo ebeseluvalelweni ngingakhange yenzeke lento. Kwelinye lamatyala akhe asaphandayo bebanjiwe kodwa wakhululwa ngaphambi kokuba avele enkundleni. Amapolisa athi asaphanda kwaye ukufumana kwawo ubungqina baza kuphinda bazibuyisele ezi zityholo. Also earlier this month, the suspect allegedly took 2 young boys aged 6 and 8 years old to the forest, once again on the pretense of collecting wood. The boys were allegedly raped and the investigation in this case is still continuing. Isebe lezoluleko lithi kulandele yonke imiqathango ngethuba ekhululwa ngenqawule nje ukuba beyilungele. And should it happen that a parolee commits another offense or is a suspect in a particular case, then there are procedures that must be followed, either in charging that person or taking that person back into custody. Lo mtyholo uvele ukuqala enkundleni ngoMvulo kwaye kulindeleka afake isicelo sebheli ngoLwesihlanu kwinkundla kaMantyi yaseMakhanda. Kwindaba ze-SABC ndikumcebisi Ngqina sisemakhanda. Abahlali base-Virginia eFreystata bafuna ukuba kunyuswe utyalo-mali kwingingqi yabo. Bayichaza njengendawo yeziporho iVirginia ngokoqoqosho. Abahlali benze umngcelele oya kumzi-mveliso i-Tetra-4 ovelisa i-helium beyokufuna imisebenzi kunye namathuba okuba yinxalenye yezoqoqosho. Banonxanga kwinkampani iTetra4 neyinxalenye yeRenergen Limited ngento abathi le nkampani ayibaniki imisebenzi kwaye iyaphanza ukuzisa amathuba okuba abahlali babe yinxalenye yoqoqosho. Bathi iminyaka le nkampani ikule ndawo kodwa abahlali abafumani kwanzuzo yokuba nephulo elingaka kule ngingqi. Le planti yerhasi ifumene utyalo-mali olubalelwa kwi-23 yeebhiliyoni zeerandi nesuka kubatyali-mali baseMelika ngo-August walo nyaka. Lolu tyalo-mali ke abahlali abathi kumelwe bazuze kulo. It's a community of Free State. We need job. We want job. We are here because we seek business opportunities. It's quite unfair that this entire project is worth for about $23 billion. And within that context, none of the entire youth of Virginia actually benefits from that, which is quite wrong. Uxwebhu lwabo lwezikhalazo lwamkelwe ziziphathamandla zale mayini kodwa kuye kwabakho nesithebe sengxoxo phakathi kwabanye abahlali kunye nale nkampani. Imayini ke iye yacela ukuba inikwe iintsuku ezisixhenxe ukuze iphefumle kolu xwebhu. Having made a commitment to the community, they could not deliver from at least 2018 to date. We've seen companies from Gauteng. You can see the security company, the Soben, is from Gauteng. When we do have in our locality, Achabeng, and in the Free State, we do have companies with capacity to do the work. Iziphathamandla zale nkampani zalile ukuphefumla ngelithi ziza kukhupha ingxelo ngexesha elifanelekileyo. Ukanti amafama aseLimpopo amemelele kwisebe lezolimo ukuba liwaxhase ukuqubisana nokuqhambuka kwentsholongwane yenyawo nomlomo esithwaxa imfuyo, i-foot and mouth disease. Isithili sasevembe nesasemopane eLimpopo zithwaxwe ngokumandla sisifo sentsholongwane yenyawo nomlomo kwimfuyo ebizwa njenge-FMD. Oku kukhokelele kwimiqathango engqengqwa kuyintshukumo nasekuthengisweni kweenkomo kweli phondo. Abafuyi badandathekile kukuqhokreka kothengiso. Kwinyanga edlulileyo amakhulukhulu amafama enkukhu aphulukene neenkukhu kwisithili iWaterberg ngenxa yesi sifo. Ukanti
amafama achaphazelekileyo adibene nesebe lezolimo nemfuyo kwingqungquthela ibibanjelwe ePolokwane bathi inkxaso karhulumente ngolwazi noqeqesho ingangundoqo. The best thing to do from the government is to train us and tell us what symptoms must we look for before the cattle start to be sick. We would like for the government to assist us in form of funding or grants so they can provide feeds. Lo gama abasemagunyeni kwisebe lemfuyo nezolimo bacebise amafama ukuba athi qha ekuthengeni imfuyo kwiingingqi ezichaphazelekileyo bathi banezicwangciso zokudlulisa ulwazi ngokuqhambuka kwesi sifo. So what we want to tell them is to teach them that every time they buy cattle coming from that area, they must quarantine them for a specific date, and they must make sure that those cattle are tested. Isebe lezolimo nemfuyo Jikelele lilumkise ngesi sifo se-FMD kumafama ephondo laseMntla-Ntshona. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Ukanti ababesakuba ngabadlali beKaizer Chiefs bawuncobile ummono bomseki wosihlalo neqela uGqirha Kaizer Motaung. Lamakhwahla amakhosi angungelele kumsitho wokubhiyozela ukufakwa kwegama lalendedeba kwi-South African Hall of Fame. Eli ibilithuba lokubhiyozela ukuwongwa komseki wamakhosi oxolo nawasekwa ngo-1970 eshiya umqelo ongasayi kuze ucime kwezemidlalo kweli. I-Hall of Fame igama likaMotaung elifakwe kuyo inamagama njengawoba uNelson Mandela, Archbishop Desmond Tutu, umakhwekhwetha womdlalo wegalufa uGary Player nembethi manqindi evunyiweyo uVuyani Bhungu. I'm greatly honored and I feel very much happy to be in this type of atmosphere. Since last week Thursday, things have been very, very exciting for me. So I feel very honored to be given this award while I'm still in good shape. Some of us are honored and are privileged, and we must always remember this day because not everyone comes to a situation like this. He's a big man. Dr. Motaung is a big man. Firstly, it's an honor for me to be invited here with different generation, and congratulations to the Dr. Motaung Hall of Fame. I think for us, some of us, we've been given an opportunity to play for the massive club, which is Kaizer Chiefs. Obviously, we are all here because of one man, Dr. Kaizer Motaung. This is a man who made Paul Ndlanya, who made this elegant Kaizer Chiefs, who make Paul Ndlanya because of him. Le South African Hall of Fame yasekwe Sun City eMntla-Ntshona kwiminyaka emithandathu edlulileyo yaze yafudukela kwibala iFNB eGauteng ngoJanuwari wonyaka ophelileyo. Mbukeli ngaphambi kokuba sihlabele mgama novimba wethu ophuphumayo masithi qhwisi yobhatala amatyala ungagungqi. Inkosi ngokuhlala nathi usabukele Ekhaya Jikelele. Inkosikazi eneminyaka engama-20 ubudala ethe yatyunyuzwa kwinginginya yabantu ilandela ibhasi ebithwele amabhokobhoko kwiphondo leMpuma Koloni ibhubhile esekwigumbi labagula kakhulu. Uminentle noqhamka ubhubhele kwisibhedlele saseFree. Kanti ingaba zazimiselwe njani izicwangciso zokhuseleko kwindawo ebihamba ibhasi phantsi kwebhunga laseBuffalo City eMpuma Koloni? Ukufumana banzi ke malunga noku sinxibelelana ngeZoom kunye nomphathiswa wezobugcisa nenkcubeko kwiphondo laseMpuma Koloni uNonceba Kontsiwe. Mama Kontsiwe, masikubulise sikwamkele kwinkqubo Ekhaya Jikelele. Andibulise kuwe, ndibulise nakule nkqubo nababukeli beEkhaya Jikelele. Enkosi kakhulu. Enkosi ngembeko. Sicela usichazele kwenzeke ntoni kwesi siganeko kwenzakala khona uminentle noqhamka nowayelandela ibhasi yamabhokobhoko? Ndithetha ngento ke endiyivileyo endingayibonanga ngamehlo wam.
kumanxibelelwano ephepha iDaily Dispatch yokuba kukho untombazana okanye umntana othe ngexesha bebebhiyozela amabhokobhoko eBuffalo City kuvuywa uye wafumana ingozi yokutshayiswa inyala yamapolisa. Sithe ke sawuva ezo ndaba safonela utatakhe ngokuvelana naye okanye ugqithisa umyalezo wovelwano olunzulu. Ngamfumanisa uba kuba ikwayile mini inye besiva ngayo izindaba ngoba xa watshayiswa waya esibhedlele kodwa ke ngale mini siva indaba kule mini kucaca ukuba uye wagqitha ngayo. So xa ndifonela utatakhe watsho ukuba hayi inhliziyo yakhe isadada emanzini okwangoku uyacela abantu abazawuya kumbona bayombona ngenye imini. Okwangoku ingqondo yakhe iyabetha ayazi noba kwenzeka. Ndiyabona ke ebesothukile kuba naye inobe besanda uziva indaba ezo. Kodwa kwathi abantu abafuna ukuyawuvela kuye bange baya izolo ngoku ukhansila waseBuffalo City obendithethe naye ebegqiba uthetha naye kuba ndithe ndawubona uba hayi wonzakele kakhulu ndaqonda uba mandingabi sathetha into ezininzi. Nam ndiyamcingela uba xa igqiba ukwenzeka into nyhani ingqondo yakho ayikwazi ucinga kakuhle ncam kukothuka. Ingaba mhlawumbi akekho umuntu ngaphandle ke kwesebe lenu lezenkcubeko umuntu mhlawumbi osuka kwiBuffalo City Municipality oye wayovela ngethuba untombazana ngoku ugqibela kwam uthetha nokhansila Neil May uthe ngexesha ndimfonela ndizawuthetha ngale nto uvela wathi kum ukhansila Neil May ugqiba uthetha notatakhe ngobe ndimfonela mna ebebeka ifowuni katata walo ntombazana. Wabe esithi utata hayi ndiyacela nothi kwanamhlanje ndicela nikhangele olunye usuku. So andiphindanga ke ngondadibana naye ndambuza ukhansila Neil May ukuba bade babakwazi na kuba utata bendimbona uba wonzakele kakhulu esithi nothi namhlanje kanike nikhangele olunye usuku. So ugqibela kwamthetha naye ke bingathi bazawukhangela olunye usuku njengokucetyiswa ngutata womntana. Mama Nomncuba bendiqonda ukuthi khange kubekho umuntu uyovela ngexesha untombazana esesibhedlele. Andiqinisekanga kungoku bendinohambo noPremier siseGermany. So indaba esizive ngexesha seyisenzeka. Sekusithiwa uswelekile khange kuvakale kakuhle ngokwasesibhedlele uba kwenzeke ntoni. Hayi bantu ngeba ndithetha into engekhoyo. Ndiyiva ngosekusithiwa lo mntana uye wonzakala waze ke ngoku wayesibhedlele wanqunya umlenze. Nakhona nge-information evela kwiDaily Dispatch kungakhange bekho umuntu uthi hayi make sichazeni ngokusemthethweni nansi into ethe yehla. Imeko ke ezinjena kuye kubekho izicwangciso zokhuseleko. Ingaba amagosa enokhuseleko aye ucwangcisele njani uqinisekisa bana azehli into ezinje? Kona ngokube kulungiselelwe ukuza kwamabhokobhoko emveni kokuba sixelelwe usuku yayicacile intlanganiso ezazihlala yonke imihla zaziquka amapolisa kuba kwakusenzeka into yobana kufuneka bekhuselekile and yayicingiwe into yobana ngehle abantu babe baninzi kakhulu kuba wonke umntu kwangalamini babedlala ii-fan park zethu ii-public viewing areas kwakugcwele kuzo zonke into ebonakalisa uba abantu bebenomdla kakhulu. Yiyo le nto ke ngokusithi kwathi kwasekumalungiselelo okuba ize itrofi kwabe sekucwangciswe amapolisa ayekhona okokoko kona ukhuseleko lona laluqilima. Inoba nje kwenzeke ingozi lona beluqilima ukhuseleko kwasekuqaleni nangoku azawufika e-airport ayegcwele phaa amapolisa ukwenzela into yobana kujonge ungabikho nanye into edibene nolwaphulomthetho enokwenzeka. Ukuba le yenzeke njani hayi andiyazi ayinanto kwenza nokhuseleko kuba lona beluqilima ndifuna uxoka amapolisa ayephaa ngobuninzi bawo. Ingaba singabona iphondo laseMpuma Koloni lixhasa usapho lukaMinenhle ngokubhatala mhlawumbi inkcitha yomngcwabo? Andinawuqiniseka ke ngaleyo kodwa xa bendithetha notata uthe mna ndisakhathazekile okwangoku eyona nto indimisa ingqondo ngakumbi into yokubana andisebenzi kutsho utata womntana. Sabe ke singakwazi uthetha kakhulu ngenxa yemeko le akuyo. Kodwa ke andiyazi ke ngokuba emveni koko kuzawuthini na but ndithethile ke nomphathiswa wezokhuseleko ukuba ikhona le ngxaki ndafuna siba naye beqala uyiva njengam. So wathi hayi ke sizawuthetha no-provincial commissioner ke sibonisane uba sizawuthini.
Ungaba uthini umyalezo ongawudlulisa kusapho lwakanoqhamka kunye nabantu baseMpuma Koloni bephela? Nkosi yam, umyalezo kukudlulisa nje uvelwano olunzulu kusapho nakubalingane balomntana nakuye wonke umuntu waseMpuma Kapa jikelele, ngakumbi eMbizana apho asuka khona umntana lo, napha eUniversity of Fort Hare kulaa campus iseMonti apho befunda khona, ukuba masithi siyavelana nabo kakhulu ngokuba bashiywe ngumlingane okanye ngumntana wabo okanye sisihlobo sabo. Mna ke ndiyitolika nje ngengozi le yehlileyo, kuba kaloku nyhani ungayithini le nto injena imoto inyala yamapolisa ebifanele bayilindeleke uba ifaka ukhuseleko. So ndithatha njengengozi. Ingozi ke ngamanye amaxesha kuba nzima nyhani ukuyinqanda, naxa luthe lafika usuku ke ngokuba amagqobhoka edla ngokutsho kuye kungabikho nto ibangela uba inqandeke ingantsiki xa luthe lafika umhla. Kodwa ke ndithi usapho maluxole luyamkele nokuba iyakrakra yenzelwe bona. Mama Kontsiwe, masibulele kakhulu ngexesha lakho. Yanga usapho lakwa-Noqhamka lungathuthuzeleka. Banganaye angaphumla ngoxolo. Enkosi kakhulu. Lowo ke mbukeli ibingumphathiswa uNonceba Kontsiwe, yaye besithetha naye ngesehlo sokubhubha kukaMinenhle Noqhamka owanzakala ngokutyumza xeshikweni abantu babe ngumbombo nomxesibe bemi imincili kokubona ibhasi zamabhokobhoko emva kokubuya kwabo nendebe. Noqhamka wandula wangeniswa esibhedlele waza ngelishwa wasweleka. Yanga umphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo. Bukeli ke xa sigqithela phambili apha eRhawutini sibhidene nezantyalantyala zemvula. Wena ke apho ukhoyo rhabula nalo uqikelelo lemozulu. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi usasibukele apha ekhaya jikelele. Njengoko ixesha leholide zehlobo sondele, kulindeleke ukuba uninzi labantu luthabatha uhambo oluya kwiindawo ezahlukeneyo ukuyochitha ixesha neentsapho zabo, nabo kaloku basenyongweni kubo. Phakathi ke kwezinye iindawo ezihenda uyindwendwe kakhulu yidolophu yakaloku yapha eThekwini nekuyidolophu ephambili yephondo laKwaZulu-Natal. Kutshanje ke sisixeko sijongene neengxaki zogutyulo kulwandle lwaso. Kaphezulu koko ke oluhlaselo lwezikhukhula lushiye ingxaki ezahlukeneyo ezikhokelele ekuvalweni kwezinye zendawo nezivame ke ukutsala uluntu ziphakamise uqoqosho lwaseThekwini. Ukuva ngakumbi nokuqonda izicwangciso ezaseThekwini zokwamkela indwendwe ngexesha leholide zasehlotyeni, sijonge ukwamkela umhlali wokuqala webhunga lesixeko saseThekwini, usodolophu Mxolisi Khawunda. Mnumzana Mxolisi, masibulise sikwamkele enkqubeni yethu ekhaya jikelele. Masibulise, sibulele kakhulu ukubana nibe nathi kulolu hlelo, kodwa ndizothetha ngesizulu.
Sibonga kakhulu balolu hlelo lwakhona namhlanje sibingelele abaphulaphuli nabalaleli emakhaya. Siyabonga kakhulu ngokuthi nathi ube nathi. Njengoko kulindeleke kuba abantu abaninzi beze apho eThekwini. Siyaqonda kaloku into yokubana xa kuthi eThekwini siyazi into yokubana it's hip and happening. Njengeziqhelo ukuza kuchitha iholide, ingaba mhlawumbe injani imeko yamalwandle njengoko beniwavala okanye beniwavala ukuba engakhuselekanga amalwandle? Injani ngoku imeko? Zimkahle kakhulu manje ngoba inqalasizinda yethu ebithinto kakhulukazi ikhinyabezwe yikhukhula siyilungisile kakhulukazi our pump stations our coastal lines alungile simngomumo ukuthi wonke amabhishi ethiwavule out of 27 amabhishi esinawo awu24 asebenza ngokugcwele siqedela nomsebenzi kwambalwa sifuna kushaya umhla ka15 December wonke esesebenza kuphelele. Silungisa no-swimming pool abantwana okusuhlala isikhathi eside ungasebenzi ukuthi akushaya umhla ka15 December uyobe usulungile. Ziningi indawo abantu bazi ukuthi eThekwini sukufikela ulwandle kuphela. Sinawo ke ama-hikings eThekwini, sinawo ama-game reserves eThekwini, sinama-newly established accommodation eThekwini asey'ndaweni ey'semakhaya, osilokazi ukhuluma ngey'ndawo ey'fana no-Elton ezikhona ngaphakathi kwenhloko dolobha. Mase futhi ukhuluma ngo-Octavia lapha phezulu eNandi etafuleni. Zonke lezo indawo zimngomumo abantu bazohambela bebona iy'ntaba zethu eziningi ezinhle kakhulu befunde nangamasiko ethu lapha eNingizimu Afrika lapha e-1000 Hills. Nazo zonke indawo ama-restaurants avuliwe wonke amngomumo ukumumatha abathameli kanjalo nabavakashi abazofika bezozibonela amathupha ukuthi lolu lwandle olufudumele kamnandi kangaka laseThekwini kuyilolu lumnandi futhi ukuda kulo oluno-permanent ende kunawo wonke akhona e-Afrika futhi enhle. Ngakho-ke abantu abeze eThekwini sikulungele amabhizinisi ethu, they are newly established malls, iy'ndawo ezintsha zokuthenga abantu abazovakasha nabahlali baseThekwini. Ngakho-ke simngomumo i-weather is on our side, akumcimbi ukufa eThekwini, abantu abafuna ubumnandi beze eDurban. Ndimlowo, count me in, ndizifuna phakathi inside. And xa uthi weather, nyani ke shem xa sijonga isimo sezulu saseThekwini, always the best. And I mean, unyaka ebemde kakhulu and xa kuthi December vele umuntu ufuna lampolo. So izinto zibalulayo ngenene zizinto ezidingwa yincaka-ncaka yencambi yenhliziyo wena sodolophu. Kukhalo ngokuba ke kukho indawo eziye zavalwa ngexesha lezikhukhula ezitsala abakhenkethi. Oko ke kukuthi zisavaliwe kungoku. Ingaba mhlawumbe wenze ntoni ukuvuselela icandelo lezokhenketho apha eThekwini? Ayisekho indawo evaliwe ngaphandle kwalamabhishi ambalwa nawo azovulwa kungekudala. Zonke-ke indawo beyisebenza zivuliwe, silungisa kakhulu ezokuphepha ukuthi abantu abazofika bezovakasha eThekwini bezizwe bephephile kuzo zonke indawo abazohambela kuzona. Bengatholi bebanjwa yigebengu. Amaphoyisa kaMetro namaphoyisa SABC asebenza ngokukhulu ukukhuthala ukuthi ehlise izinga lobugebengu. Nje basibona there are many breakthroughs abawenzayo emalokishini ey'ndaweni ey'semakhaya abantu abagebenga umphakathi. Ngakho-ke siyibona ukuthi sikulungele kakhulu, silindeleke ivakashi engaphezu kwala-50,000 edolobheni lethu kula maholidi. Mese futhi zispende nemali ukuzokhula namathuba omsebenzi, kudaleka amathuba omsebenzi amasha. Ngikhuluma nawe nje kule weekend sihoste bafana sinoma bonke abantu baseNingizimu Afrika befike edolobheni lethu noma i-team yakho ingenabo abantu abadlalayo bafana ku-squad kodwa kubalulekile ukuzobukela i-team yethu siyisupport nje basenze kumabhokobhoko nangama-Proteas siphinde senze kanjalo. I-weekend enkulu-ke futhi le i-weekend yokurejistela ukuvota ekumele bonke abantu baphume beyobhalisela ukuvota ngoba kuvotwa ngonyaka ozayo. Ngakho-ke njengedolobho laseThekwini simngomumo, zonke indawo zokuvakasha zivuliwe, ubumnandi buyatholakala eThekwini. Ama-festivals azobe maningi kakhulu, azobe nandisa enza bonke abantu abahambela idolobha lethu bezizwe bethokomele, bezizwe kumnandi ukuba kuleli dolobha. Ziningi indawo zokuvakashelwa, sine-heritage route lapho umongameli wokuqala ka-African National Congress asuka khona ubaba uJohn Langalibalile Dube. Siphinde sibe noGandhi settlement, sibe nezindawo ey'ningi koSeme ngaphakathi ibandla lakwaShembe
elikhona ngaphakathi eNanda, kusibe nendawo eSouth zokuvakashela ku-Adams College esikhiqize abaningi kakhulu abanegalelo ezingeni lomhlaba wonke jikelele, nabanye sebeke baba o-deputy president abafunde lapho baba ongameli emazweni abo. Wow, hayi akhonto ngekhoyo ngenene. Kuyaphawuleka into yokubana amaqela aphikisayo kwibhinqa ledolophu yaseThekwini atyhola ubunkokheli bakho wena sodolophu ngelithi imali ibibekelwe bucala ukujongana nazo izikhukhula ezashiya kukhalwa kwiphondo ayizange ibe kanti le mali isetyenziselwa oku ibicangiselwe kona. Ungaphendula uthini sodolophu? Badukise umphakathi ngolwazi abangenalo obuluncane kakhulu, kodwa ke ngolwesine odlule on Thursday last week sebene full council ngabuyisa umbiko ngoba ngolwesithathu last week on Wednesday umgcini mafakazwe lonke usamukelile isicelo sethu sanikeza u1.5 billion rand ngoMarch. Lo 1.5 billion rand unyaka wethu wemali uphela ngoJune, sathi ke asikwazi ukusebenzisa u1.5 billion within 3 months. Ngakho sicela lento ethiwa i-roll over ukuthi imali iqhutshezele kunyaka wezimali olandelayo. Ubungeke kuqhubeka uyisebenzise, bebengasho ukuthi sebeyithathile bekwi-account yethu, kodwa befanele silindele i-authority ukuthi siyisebenzise. Siyajabula ukubekela bonke abalaleli ukuthi u-National Treasury umgcini mafakazwe lonke useyi-approvile le mali e-1.6 billion ukuthi siqhubeke nemsebenzi. Kahle hle ayikho imali ebingahlelelwe imisebenzi, izolo benkwamashu nje kusebenza yona leyo mali ukuthi siqale silungise siqhubeke nomsebenzi omuhle bese siwenzile bese senzeke ngaphezulu ka-154 imigwaqo ethintana nezinto njengama-storm water, senza futhi nama-bridge awu-27. Silindele ukuthi le mali njengoba sinikezwe igunya ngolwesithathu last week Wednesday siqhubeke senza amanye ama-project alabo 500, kodwa into enkulu kakhulu ebisikhathaza yenqalasizinda ebithinta amabhishi ethu, cha lapho singomumo sithenga amaphampu amasha ama-pump stations, siqinisekisile ukuthi asebenza ngendlela ekulindeleke ngayo. Ngakho abavakashi abakhululeke bazi ukuthi bazofika idolobha lethu lihlanzekile, bazofika idolobha lethu liphephile, belifice futhi idolobha lethu likulindele ukuthi bahambise indawo ezahlukahlukene zobumnandi. Akekho kongazi ukuthi iweather emnandi kakhulu ithola ngapha eDurban nolwandle olufudumele. Ngakho abantu bakithi abeze silindele ukuba hosta, sizophinde samukele ne-Canning Cup Black Label Final ezodlala ngomhla ka-16 kuDisemba. Miningi-ke futhi nemicimbi bese sibe nando basamukela amabhokobhoko la ngenkulu enhlokomo, saphinde futhi saba ne-Boys to Men, saphinde futhi saba ne-White Picnic, saba nezinto eziningi ezahlukahlukene. Lokho kukhombisa ukuthi idolobha lethu likulungela ukusingatha imicimbi emikhulu. I-ICC okuyi-Chief Abed Luthuli International Convention Center iphinde yawina futhi award yokuba enye yeyinkundla nendawo esingatha ama-conference omhlaba wonke jikelele nemicimbi emikhulu umhlaba wonke jikelele. Ngakho kuwina-ke lokhu for 18 times. Lama awards kumhlaba wonke asenzeke iminyaka ewu-23. Cabanga-ke uma itheku seliwine kwaze kwaba ikhathi eziwu-18 ama-awards ana-23 years old. Lokho kusho kona ukuthi siyakwazi ukusingatha imicimbi emikhulu, ama-conference, international conferences maningi ezayo. 2025 sizobe sinenkulu kakhulu umhlaba wonke jikelele esobe sisingethe i-water conference, siphinde futhi sibe ne-World Eco Summit ezobe singethwe leyo dolobha laseThekwini. Ewe sodolophu yabona xa kunezinto eziphathelene nemali ekutyholwayo kuba hey kuthe kwathi ingase ungaba khona i-receipt so that kube khona ubungqina obubonisa mhlambe lento ithethayo. Ngaphezulu kokwena sodolophu abasebenzi bebhunga laseThekwini nabo abaxolanga indlela uxolo indlela abaphathwa ngayo ngoku nemanyano yesamu ifuna urhoxe njengosodolophu. Ingaba oku kuthetha ukuba uyasilela ukwenza umsebenzi wakho ngendlela eyiyo? Kuba khona nezikhalazo zokuba even ne-infrastructure iyacollapse kodwa ukhona. Hayi makuthiwa kunedolobha eliqhubekayo nokulungisa isimo futhi alikho idolobha eliphinyabezeke njengaleli kulandelana. Ngibe neshwa-ke mina njengomeya ukuthi mangena ngo-2019 saba nama-heavy storms ngoNovember, 2020 saba ne-COVID-19, 2021 saba ne-July unrest ama-riots, kwazi ukuthi ngo-2022 saba nama-floods ahambe nemphefumulo engaphezu kwa-400 edolobheni lethu. Uzocabanga ukuthi umeyonjani lo
obekade preside over all these catastrophic events kodwa liphinde livuseleleke idolobha lisebenze libuyele esimeni ngokukhulu ukushesha sibuyisa amanzi sibuyisa ugesi silungisa ama-bridge silungisa imigwaqo kodwa akumele ngizosho ukuthi kumele bengigcinwe umphakathi waseThekwini ngoba thina esikwenzayo ukusebenzela abantu ukuthi sishintshe impilo zabo zibe ngcono futhi umsebenzi esiwenzayo muhle kakhulu solivuselela idolobha siyazi ukuthi amadolobha amakhulu umhlaba wonke jikelele afana njengo-New York o-Copenhagen amadolobha afana no-Boston amadolobha afana no-Detroit amadolobha ake aba kulesi simo esisona ngokuthi aye phansi kukhula amadolobha amasha emaceleni njengoba kukhula omhlanga kukhula Hillcrest kukhula Galaria and on the south nezinye indawo so ke nathi ke ifocus yethu njengamanje iku-CBD yethu ukuthi sivuselele silungise i-accommodation for students silungise i-accommodation ukuthi umphakathi uhlale khona uspend imali maningi amabhilidi angalungile esowalungisa abe sesimweni sokuthi abantu bakithi uma befuna indawo zokuhlala bekwazi ukuhlala edolobheni maningi ama-catalytic projects angenayo ngaphakathi kwinkaba yedolobha azoshintsha ubuso iface yedolobha lethu ukhuluma ke ngama-project anjengo-Durban Eye la soba khona nesonto elikhulu kwi-promenade yethu enhle esiyiqhenyayo ngayo uphinde futhi ukhulume nge-marina yethu i-waterfront entsha esizoyakha sibambisene no-Transnet wonke lawo ma-investments azobuyisa abantu nosomabhizinisi abakhulu ngaphakathi kwinhloko dolobha yethu bekwazi ukuzo-investa kudaleka amathuba omsebenzi nomnotho uqhubeka ukhule ngakho thina ukuthi kuthiwani ngathi esikunakile umsebenzi ukusebenzela isizwe ngoba akusikona okwami ukuthi ngikhona kwipower noma kwipower kodwa umphakathi odecidayo nombutho wesizwe u-African National Congress ongithumile njengamanje umbutho uyangethemba umsebenzi engwenzayo siyaqhubeka nokuthi siwenze egameni lombutho wesizwe nabo bonke esisebenzisana nabo amakhansela ethu edolobheni laseThekwini lizoshintsha le dolobha liqhubeke libuyise ubuhle balo ama-investments asafika sangena edolobheni lethu lokho kukhombisa ukuthi there is full confidence by business sector to come and invest khona nje ababuyayo kwi-CBD bazo-investa nakhona lokho kukhombisa ukuthi umsebenzi siwenzayo ukuyiklina umsebenzi ukwandisa ezokuphepha siqhubeka siwenza lo msebenzi uzokwazi ukunikeza isiqiniseko sokuthi ama-investments abe khona edolobheni lethu iyavakala sodolophu njengoba usisho into yobana ungene ngexesha apho bekuneziganeko ezininzi zisenzeka July unrest i-floods kodwa eyona nto ingundoqo okanye ekhalisa abantu kukuba nakubeni bekhona ezingxaki bikhona imali ebekuthiwa nansi bekelwe bucala ebonakala ngathi ayisetyenziswanga ngendlela kodwa ke leyo yingxoxo yangenye imini siyabulela kakhulu ngokuba ube nathi ngokuqinisekisa into yokubana nazo izicwangciso ezokuba kanti nilungiselele iThekwini njengoko uninzi labantu kuquka mna lo ndizabe ndilapho eThekwini njengoko sosibalisela into yobana yonke into ime ngomumo ulwandle child safety everything siyabulela kakhulu sodolophu enkosi kakhulu benosuku olumnandi